Chanchin ṭha hril tlak khawmin kan ruot ngai naw a. Amiruokchu khawvel mihai en anga mi en ngai lo Lalpa Pathien a nih a. Chuleiin chanchin ṭha hril ding le in lai chanchin ṭha hril ding hin Pathienin a mi tir a. Thei tawkin ei hril ta a, amiruokchu Hebrai ziektuin an thungai chun anni chu suk ṭhang hen naw ti tak kha ei la thaw ta rawp mani ti dingin a um a. Vawiin tieng lam chu beidawngin Pathien kuoma hnuoi sikin mawng ban tiengin nghat tawk ei biekina hin Pathien zangaina ka ngen a. Pathien a zangai ni tin chu lo hlang a ti cheu a, a ni naw ni tin chu ei hmakhua chu hrilin tak chai tang a ti. Hnuoi sikin darkar 1 deu thaw Pathien kuoma suol thupha chawina le Pathien ṭhangpuina ngenin ka ṭawngṭai a. Ka ngaituo a, intak ka ti khawp el a, darkar 1 vel aw tia lungrila ka hang siem kha. Ei ruong dunga hung kham a, ei ring dunga kham a, ei lu sip a hnuoi ei nghat a, ei mawng ban tieng ei nghat a, ei hang ṭawngṭai chu inhawi chem chem naw nih. Ana chu Elija-in Pathien kuoma ruo sur nawna dinga a ṭawngṭaina khan a mal kara hin lu thuna ṭhahnem ngai takin a ṭawngṭai a. Kum 3 le chanve ruo surna ti ei hmu a. Chuleiin mani insukrinuma Pathien beu buon hi ei hlawtlingna chau a nih. Chuleiin kei khawm vawiin tieng khan chu ka ṭawngṭai a, inhawi ka ti thei khawp el a, ka khat khawmin nangni thlarau malsawmna dawng ding kha in dawng pei naw leiin kei a tieng hin an let tar ber niin ka hriet ta a. Isu'n a ti san a, malsawmna le thlamuongna tlung raw se tieng in ta a, tlung naw chun in tieng hun let a ti, ti san a. Ka ṭawngṭai khawmin revival a suok vang vang, vawiin lem ka ṭawng hriet lo khawm iemani chen ka bei hman a. Amiruokchu ka Bible tiem ding kan hawm tawh a ka ti a. Chuong ang chun hun ka hang hmang a, inhawi ka ti khawp el a hi. Vawiin hin hril ka nuom chu ei fe ta ding a na, ra insuo ding ei ni ti hril ka tum deu chu na. Amiruokchu chuong tieng chu ni lovin, Pathiena pieng, Pathiena pienghai nun kha hril lem inla ti kha ka lungrila um a. Pathiena pieng le pieng naw chu ei ni loin man ei ta. Pathiena pienghai chu iengtin am an nun dan an hmang a, iengtin am hringnun an hmang ti le, Pathien Thlaraua pieng lohai chu iengtin am an um a ti kha ei ni le ei ni loin hriet ei ta. Khawvel rinumna le harsatna kara chanchin ṭha lam hriltu thei dinga vawisun ni chena mi ṭhuoitu ei Pathienin ropuina chang sien la. Pathien thu ei hril hmain Pathien kuoma ṭhangpuina ngenin ṭawngṭai ka tih. Aw nang ka Lalpa le ka Pathien, Pathien ring le iengkim thaw thei mi hmangaitu Lalpa, i ṭhatna le i lunginsietna vawisun ni le tu hun chena thar peia kan chunga inpak thlaka inlang tuk le lawmthu ka hril che. Vawizanin ka taksa chauin hrat naw sien la khawm, i mihai hmaa mi rai chanchin ṭha puong nawk thei dinga nangin ka hringna le ka taksahai mi la siem thar pek leiin lawmthu ka hril che a nih. Lalpa, vawizan ka ngir hin ka ngaituona chun ka beidawng khawp el a, amiruokchu nang i um a. Vawizanin i ṭul i ti le ṭha i ti dan ang takin nangin vawizanin keima fe tlang i thu chu hril lem dingin ka ngen che a nih. Kei chu Lalpa, maw hin chu iengkhawm khawm ka ni nawh. I siehlaw Davida chun taksa nal nek khawmin ka tlawm lem a nih ti nek khawmin tlawm lem ka na. Amiruokchu Lalpa, nangin kan tlawmna hi mi en naw a. Kan rit naw lona le kan fel nawna chu i hriet zing naw a. Hmangaina nangin i mi tuom mawi ka nina ang chun vawizan khawm i kohranhai lai nangin thu hril lem la. Keima chu Lalpa mi fe tlang fe sanin nangin puong lem dingin ka ngen che a nih. I thu hin thil a thaw thei a, thawlna mi tu nek khawm a ngei lem ti ziek a na. Keini lai ruok chun Lalpa i thu hin thaw thei a nei ta naw a, umzie nei ta naw, iem a na kan ngirhmun ti hi vawizan hung hre thei inlang kan nuom a, chu ding chun kan lungril inthim sunga nangma chanchin ṭha var mawi mi thlarau thienghlima min hriettir lem dingin kan ngen che. Pa ropui, mi fe san naw la, ka voi le changa hin nangin mi umpui la, ka lei le ka bau ta dinga mi ropuina dinga mi hmang pek ding kan hlan che a. Ṭul i ti ang char le i ropui dan ding ang tak taka ka lei le ka bau, ka ngaituona le ka lungril ngaituona po po le ka taksa hi hmang dingin hmangaina thilpekin sandamtu ropui Isu hmingin i kut ka hung hlan che. Amen. Pathien thu ei tiem ding Ezekiel bung 36 tiem ei ta, chang 26 le 28 tiem ei ta, Johan bung 1 chang 11, 13 ei tiem ding a nih. Le, Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Lungril thar pêng ka ti cheu a, thlarau thar nangni sie bawk ka tih. Chun in tisa inthawk lungril lung ang chu la hmang ka ta, tisa lungril innem pêng ka ti cheu. Chun nang le chun ka thlarau sing ka ta, ka thuruothai chu hrawngin inhrawtir ka ti cheu a, ka thupekhai chu zawm in ta, thaw bawk in tih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Chanchin Ṭha Johan bung 1-na. Chang 11 kan ti mei ti. Ama mihai kuoma a hung a, a mihaiin an lo lawm si naw a. Nisienlakhawm ama lawm taphawthai chun an kuoma Pathien nau nina, nauhai ni theina dingin a pek a, a hming ringtuhai chu. Chuong mihai chu tisa pieng an ni naw a, pasal dit zawnga pieng an ni bawk naw a. Pathien chu. Chuong mihai chu tisa pieng an ni naw a, tisa dit zawnga pieng an ni bawk naw a, pasal dit zawnga pieng khawm an ni nawh, Pathiena pieng an ni lem. Pathienin ropuina chang raw se. Pathiena pienghai chu ieng am? Chuong mihai chu Pathiena pieng an ni lem. Pathiena pienghai chu eini le eini lo indah ei ta. Ei piengna kha ieng am a na, Mauchara camp ka nei, ka suk ding lai khan hi thu hi tawi deuin lengkhawm awla ka hril a. Keima inthawka pieng thar in ni chun, pieng in ni chun sawt naw te boral in ta. Pathiena pieng in ni ruok chun chatuon dai a tih ti kha ka hril dan a nih a. Vawizan khawm hin Pathiena pieng le pieng naw te ei nuna hin an lang ṭan a. Chuleiin vawizan hin lungril thar, thlarau thar, Pathien Thlarau Thienghlima pienghai reng reng chu nun thar ram an hraw ta. Hringnun tharin damlai nun an khal ṭan a. An nuom dan po po an vui lem a, an tisa dit zawng po po kha an maksan a. Hringna thar Krista Pathien nau nina neiin an pieng ta. Chuong mihai chu pasal dit zawng a ni naw a, tisa dit zawng a ni ta nawh. Pa Pathien dit zawng chungtieng ram en le chungtienga mizie inṭawmpuiin khawvelin an leng a nih, Lalpan ropuina chang raw se. Tulai ringtuhai ruok chu ei nun ei ang ena en ding a um ta naw a. Eini a hin ieng thlarau am um ti khawm hriet thei an ta naw a. Ei lungril khawm tisa lung ang ela ngar khawm hi bo thei ta lo. Tisa lungril ngar nei ding siin Kristien lungril ei put si a. Man thiem ka ti dan chu. Lungril ngar nei siin Kristien lungril ei put a. Krista lungril ruok chu eini a um naw lei hin an nawm an ei nun ram het se zo ta. Ei khawtlang a chim a, ei nun ram sungkuo nun a chim nasa ni. Chuleiin chun lungril thar peng ka ti cheu a, chu lungril thar chu Kristien lungril ni ta naw a. Lungril thar Krista mi chu an nem ta a. Chu lungril chun mi a rel ta ngai naw a. Mi sietna ding a ngaituo ta ngai naw a. Mi fel nawna a hmu naw a, ama felna a hmu lem hlak a nih. Chu ding chun vawizan hin ei piengna hmun hi en chieng ei tiu. Ei piengna hmun an dik naw leiin ei insawiselna ri hin van le hnuoi a ngawr a. Ei khawtlang a chim zo an naw maw? Headman-in a venghai a sawisel a, an dik dik ka hril ding a nih. A venghaiin headman an sawisel a, berampu'n a beramhai a awimaw a, beramhaiin berampu an awimaw hi ieng am a na, ei piengna hi vawizan hin incheck ṭha ei tiu a. Maw, kohran ṭhuoituhai kohran an awimaw ta. An le vawisun hin ieng ang lungril, Kristien lungril kha pei la, lungril thar Krista ngeia chun nei dingin vawizan hin hun ṭha i nei lai hin buotsai rawh. Chu lungril thar ngei chu ni Pathiena pienghai lungril chu. Chuong ang lungril chu mi'n a nei pha pha le, a tisa dit zawng a ni naw a, pasal dit zawng a ni naw. Pa Pathien lungril, Krista lungril inṭawmpuiin hnuoi chunga hin ama chanchin ṭha le a hmel inlangna dingin Lalpan a ko suok an nih. Chuonghai ngei chu Krista lungril puthai kan nih. Ei lungrilhai kan chem a. Ei upa pa khawm a lungril ka chem a vawisun. A sat, in a sat a la ni a danglam thei naw hrim hrim. A ṭhangna ngai chun an tawl lum der naw. Krista pieng ka nih ei ti maw, ei lungril hang en ta u. Krista lungril an ti ding, Krista lungril ieng ang am a na. Mihai hi mani neka ṭha lema ngaina lungril a na. Mihaiin an mi sawisel le a ni ka ni tina lungril a ni naw am a nih. Miin an mi sawisel le a let tama sawiselna lungril kha Krista lungril a ni naw. Pathiena pienghai lungril a ni naw ti kha vawizan hin pieng ei tiu a. Vawizan khan ka ti chu. Voi lo voi intum man ei lung a sen a na. Ni nawna helin Krista kan intum a. Chu lungril put dinga Krista lungril neitu dinga hi khawvel damlai hun hi hmang dinga Lalpan a mi tlang suok ei na. Tisa lungrilin nem teng ka ti cheu a, nang le thlarau thar siem ka ti. Thlarau hlui Edena ek thlarau thi kha i kawl zing a, Kristien nunin i nuna i nun thei naw ni ka ti. Edena thlarau hlui, mi rel nuom le mani chau ṭha intina thlarau kha maksan la, chungtienga inthawka Thlarau Thienghlim a hin, chu thlarau chun i nun kha inchimtir ta rawh. I piengna hmun khawlam ni tang a ta, vawizan hin ka ngaituo a, ka beidawng khawp el a. Ngaituo tham chu a um ta hi lai ram khawm. Voi tam pieng thar kan ta, Pathien nau kan ta ti hnung khawma inphat nawk rawp el hlak le, nunchanga ra suok thei, par suok thei ta lo hi ieng anga pieng am ni tang ei ta. 2005 February nin ka pieng a, Pathienin vawisun ni chenin ka piengna Krista lungril putin kei khawm dam lai ka le ri. Dam te te a intawi pei, hma tieng pan pei Lalpan mi ṭhuoi a na. Nangni khawlam a na in piengna hi ka hung zat a, in ka hnuoi tiel tiel a, ka hung nawk pha chun biekin um ta naw ni. In piengna hi an dik thei naw ni ka ti ni. In kohran upa pa na piengna an dik naw ning a ti. A nuom la lo thei da de ni, ka thaw ta dingin vawizan chu kan doi, kan doi a ni. Vawisun lama chu hun hmu lang chu naupa rau a rau ka nuom an ta. Ieng anga ei inti sawk sawk naw chun ei lungrilhai khu Setanin a chel nget zo ta a, an ang thei ta naw el an inti. Ṭha ei inti a, pieng thar ṭha, thlarau mi ei inti a, ei intina ram kha a ni naw e, mani ai cheng ding a nih. Hi sungrila hin Thlarau Thienghlim chu a um ding a nih ti kha vawizanin chieng ei tiu. Chu thlarau ngei chun nang a chin pha pha che le, i mizie hlui, i tisa dit dan ni ta loin, nangma ṭha ti zawng kha ni ta loin, Pathien dit zawng nun tang i ta, Pathien dit zawng le a remti zawng dam lai nun kha i kal ding a nih. Mathai